Jan Drzéżdżón w Bòkach. Wëjimk. Tóna z Frãcã mielë so rôz pòsztrëdowanié. Jima sã rozchòdzëlë ò pługã. Kòżdi z nich gôdôł, że jegò pług mô dłëgszą wôlnã. A te sã sztridëją na całą wies. Jô cë mògã zarô przëprowadzëc mòjã pługã, wrzeszczôł Tóna. A Frãc téż ùpôł slôdë. Niech je jak chce, ale zarô jã z chléwa wëprowadzã. Szła tej prawie Magda Gòjkòwa z różańcã ë rzekła: Cëż wa dwaj kòmediańce stojita na westrzód drodżi, a sã dowôdzôta ò głupé płudżi? Je to nót? Ale Magda, rzekł Tóna, môsz të widzóné mòjã pługã? Kò tu, w całëch Bòkach, żódnô òwca ni mô taczi wôlnë. A ten cëgón Frãc mie rzecze prosto w òczë: Ta twòja pługa, kò to doch sã nie liczi. Në, rzecze Magda, liczi òna sã czë nié? Ale chłopi, jidã z różańcã. Dzeż jô sã tu mdã z wama sztridowała ò pługã, a të jesz na westrzód drodżi. Të sã nie darwôsz sztridowac, rzekł Frãc. Të le rzeczë, co të blós mëslisz. Të doch môsz nasze płudżi widzóné. Nié, chłopi, jak wa ni môta czegò jinégò na głowie, le taczé bële co, tej mie dôjta dëcht pòkój. Ale nie bëło radë. Òbaj wëprowadzëlë swòje płudżi na drogã, a Magda mùszała mierzëc wôlnã. Wôlna bëła tak mitkô, dëcht jak Magdzëné włosë. A ni chłopi, zamiast zdrzec na swòje płudżi, tej òni zdrzelë na Magdã. Na òstatkù òni so sadlë wkół swòjich pługów i zaczãlë spiewac, kòżdi jak mógł, „Chto sã wòpiekô”. Magda spiéwa razã z nima. Òna to mògła fejn spiewac, bò ne białczi to wiedno spiéwałë na różańcu. Magda stoja midzë nema chłopama, a jich spiéwa bëła czëc dëcht dalek. Lëdze w Bòkach mëslelë, że to mòże chto ùmarłi abò jaczi pòbòżny pielgrzim jidze przez wies. I téż wëstąpilë na drogã i zaczãlë spiewac, kòżdi jak mógł, „Chto sã wòpiekô”. Lëdze w Bòkach mielë fejn nótã, a razã to jima dëcht sztëmòwa.